Cabu rumpu di muka rumah. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Kita pernah baca ada kata-kata, kalo torang so suntuk di rumah, tu mata dapa rasa rupa so barat dengan so pusing-pusing tu kapala, salah satu depe cara healing terbaik adalah menyatu dengan alam. Nah, so itu napa kita e. So mulai ja bacabu rumpu di muka rumah. Karna ni rumpu so lumayan banya, cuma katu memang masih satu-satu, jadinya nda talalu dapa lia, mar adoh, so bole mo cabu, jang dorang so mo lebe tinggi-tinggi, so mo lebe rawo e haga-haga. Jadi yang kita ja cabu tu rumpu-rumpu yang selain ini rumpu banya ini, apa ko ini rumpu banya ini pe nama e? Kita lei nintau. Mo bilang rumpu Jepang, bukang no, yang kita tau rumpu Jepang itu lebe alus. Kalo ini ya, kita nintau. Pernah dengar sto kote mar kita nyanda notice bae-bae dang, oh, tu ini depe nama rumpu apa. Jadi ko ceritanya sekalian mo se ilang suntuk di dalam rumah, cuma mangada-mangada HP deng kerja ibu rumah tangga, iyo to. Jadi sekali-sekali kita ja mangada rumpu bagini no, cabu ka sana ni rumpu-rumpu, dengan lengkali katu ja balia-lia tanaman dang, ja basiram-siram. Karna ta pe diri lei termasuk hobi dengan ba mangada-mangada tanaman. Biar katu lengkali masih ja kala deng mager, kong memang musti diniatkan skali, mar kita pe niat skali, kita pe cita-cita pokoknya mo batanam-tanam. Biar itu muka rumah cuma pe kacil bagini, rencana kita ada mo batanam rica, mo batanam tomat, pokoknya macam-macam yang kita bole mo tanam biar cuma di pot-pot. Tu minggu lalu atau 2 minggu lalu sto kalo nda salah, ada tu bapak-bapak ja batolo-tolo gerobak, ja bawa-bawa tanaman-tanaman di perumahan-perumahan. Sana kita ada bli tu jambu. Karna ada kule termasuk suka ja makang jambu, jadi ada bli tu jambu itu lumayan depe harga kendoon, soalnya so babuah. Skarang katu depe perkembangan so terpantau bagus karna so lebe tinggi, deng depe buah ada tatamba, walaupun pernah ada babunga kong da jadi buah, ya cuma da ciri bagitu. Nah, kong napa kita masih sibuk bacabu rumpu, dapa lia rupanya nda ada tu rumpu, mar co ngoni tengo kwa sana kita ada kumpul-kumpul, banya to. Jadi tu rumpu-rumpu dia ba bertumbuh di sela-sela ini rumpu yang memang sengaja da piara dang. Kalo se biar kwa lama-lama dorang so mo lebe banya kong tu rumpu yang sengaja da piara ini malah tre so mo metong-metong samua. Jadi musti ja rajin cabu-cabu. Ngoni mama-mama yang lengkali so rasa suntuk, sumpek deng kerjaan rumah tangga, bole ngoni coba skali-skali. Bacabu rumpu di muka rumah atau baurus tanaman-tanaman, entah bunga, entah apa, depe rasa katu ada depe fresh-fresh sadiki tu onta. Nah, kong mari jo keker, ini kita pe tanaman-tanaman di muka rumah, ada pohong lemong, ada dua pohong, depe buah so pe banya skali. Kong sana dia tu pohong gedi, ada berapa pohong da jadi, sadiki lei so bole mo panen akang ni gedi-gedi biking kuah trang. Ada tu pohong jambu yang kita da bilang tadi, ada balakama deng pohong pondang yang amper metong mar katu da jadi, deng ada pohong apa itu sana, gorakas to. Kong akhirnya biar blum klar kita da cabu samua tu rumpu, so bole jo, karna so rawoi kita. Ini kita so mo angka jo dulu tu rumpu-rumpu yang kita da cabu kong da se sama-sama ini. Kita da se kumpul-kumpul dang supaya lebe gampang, iyo to, he. Co ngoni lia, lumayan banya to. Memang dorang blum talalu tinggi, jadi blum talalu kentara kong. Oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Makase banya mo kan so bauni, sampe baku dapa di kita pe video-video berikut. Dadah!